الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, жакъаги нилъ цӀидаса дандчӀвазехъин руго гьаб гӀилмиялъул мажлисалда. ТӀахьазда батула мун я гӀалимчилъун вукӀайла, я гӀилму тӀалаб гьабулевлъун вукӀайла, гьезда гӀенеккулевлъун вукӀайла, ункъабилевлъун вукӀунге, ункъабилевлъун мун вугонани, мун гьалаклъулилан абулеб буго тӀахьазда. Гьел ункъабилел чагӀилъун рукӀиналдасан Аллагьас нилъ цӀунегиха. Хириял диналъул яцалги вацалги, жакъа дие нужее бицизе бокьун буго исламалда жаниб бугеб рацӀцӀалъиялъул хӀакъалъулъ, исламалъ гьелде кин кӀвар кьолеб, цинги исламалъ рацӀцӀалъиялде кӀвар кьеялъул хӀикмат щиб, исламалъ кинаб бакӀалда нилъедасан рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб, гьелъул хӀакъалъулъ бицизе буго Аллагьас хъван батанани. Кинабха кӀвар кьолеб бугеб исламалъ рацӀцӀалъиялде? РацӀцӀалъиялда хурхун хирияб Къуръаналда рачӀун руго гӀезанго аятал, гьединго хирияв аварагасул хӀадисалдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рацӀцӀалъиялде нилъ ахӀулеб гӀемераб жо буго. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين». Гьеб Къуба абураб бакӀалъул агьлуялъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят ккола гьеб. Гьаб Къуба кколаха Мадинаялде щвезегӀан, Мадинаялда аскӀоб бугеб росу ккола гьеб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадинаялде гьижра гьабун араб заманалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьенив рещтӀун вукӀана. Гьел чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас рещтӀулебго аят, гьеб бакӀалда ругел гӀадамал жудуе рацӀцӀалъи бокьулеб, Аллагьасеги рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулел чагӀи рокьулаха. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьасе рацӀцӀалъи гьабулел чагӀи рокьулел руго гьаб хирияб аяталда рекъон. Хирияб цоги аяталда абулеб буго: «ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم». Аллагьасе бокьун гьечӀо нужее къварилъи, захӀмалъи гьабизе, амма Аллагьасе бокьун буго нуж рацӀцӀад гьаризе. Гьедин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Цоги хирияб аяталда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьула цӀакъ жудуца тавба гьабулел гӀадамал. Ай, мунагь ккунщинахъе хехго тавбаялде рачӀунел чагӀи Аллагьасе рокьулила, гьединго рокьула Аллагьасе рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулел гӀадамалги. Цоги хирияб аяталда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر». Ле, авараг, цинги мун вахъайила, дуца дурго къавмалда лъазабейила, иман лъечӀонани, куфруялда даимлъанани гьезие букӀине бугеб хӀинкъи, гьеб бицейила гьезда. «وربك فكبر وثيابك فطهر», дуца дур БетӀергьанги кӀодо гьаве, дуца дурго ретӀелги бацӀцӀад гьабейин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Жеги хирияб аяталда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين». Ле, гьал муъминзаби, нуж нужеца какде рахъизе къасд гьабураб мехалъ, нужецайила нужерго гьурмалги чурейила, квералги чурейила гӀункӀрукьалгун цадахъ. Нужеца бетӀералда масхӀуги гьабейила, хӀатӀалги чурейила хӀатӀил хинкӀалгун цадахъ. Жеги хирияб Къуръаналда абулеб буго: «وإن كنتم جنبا فاطهروا». Нуж, масала, черх чуризе кколеб хӀалалде ратанани, нужецайила гьелдасан рацӀцӀалъи гьабейила, чурхдул чурейила. Гьабгощинаб аят буго, хириял диналъул вацал, рацӀцӀалъиялда хурхун бачӀараб. Аварагасул хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «الطهور شطر الإيمان», рацӀцӀалъи цинги иманалъул бащалъи кколилан абулеб буго нилъер хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадисалда. Бухариясги Муслимицаги бицараб цоги кьучӀаб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لله على كل مسلم أن يغتسل في كل سبعة أيام يوما يغسل فيه رأسه وجسده». Аллагьас тӀадаблъун гьабун бугила кинавниги бусурманчиясда, ай гьедигӀанги тӀадаблъул бакӀалда чӀолеха, гьедигӀанги Аллагьас тӀалаб гьабулеб бугила нилъее тӀадаб жо гӀадин, щибаб анкьида жаниб черх чуризе цо къоялъ. Ва цинги гьеб заманалда цинги бетӀерги чуризе, черхги чуризе Аллагьас тӀадаблъун гьабун бугила. Ай гьедигӀанги кӀвар бугеб, цинги рес букӀаго тезе бегьулареб жолъун бихьизабун буго шаригӀаталъ нилъеца анкьида жаниб черх чури. Хирияв аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаздахунги сапаралда унел мехалъ асхӀабзабаздахунги вуссун аварагас абулеб буго: إنكم قادمون على إخوانكم فأصلحوا رحالكم وأصلحوا لباسكم حتى تكونوا كأنكم شامة في الناس. Нуж рачӀинехъин ругила, нужерго вацазухъе щвезехъин ругила нуж. Нужеца нужерго цинги тӀад рекӀулеб цинги чуял, цинги тӀад бугеб къай, гьебги къачӀайила, рекъезабейила, ретӀелги рекъезабейила. ГӀадамазда жанир нуж рукӀайилаха, цинги гъоб чодул гъоб надада букӀунеб хъахӀаб тӀанкӀ гӀадин гьедигӀанги ратӀа рахъизе лъалел узденаллъун рукӀайилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абу Давудицаги Тирмизицаги бицараб хӀадисалдаги абулеб буго: «مفتاح الصلاة الطهور», какил кӀул рацӀцӀалъи бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ибну ХӀаббаница загӀипаб иснадалдалъун бицараб хӀадисалдаги абулеб буго: «Нужецайила рацӀцӀалъи тӀалаб гьабе, ислам бацӀцӀадаб жо бугин», абулеб буго нилъер хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам. ТӀабранияс бицараб хӀадисалдаги аварагас абулеб буго: «النظافة تدعو إلى الإيمان», рацӀцӀалъиялъ иманалде ахӀулила. Жеги хирияб хӀадисалда буго, Тирмизияс бицараб: «إن الله طيب يحب الطيب، نظيف يحب النظافة، كريم يحب الجود». Аллагь лъикӀав вугила, лъикӀлъи Аллагьасе бокьулила. Аллагь вацӀцӀадав вугила ва рацӀцӀалъи Аллагьасе бокьулила. Аллагь сахаватав вугила, сахаватлъи Аллагьасеги бокьулила. ХӀисаб гьабе, хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб исламалъул бугеб берцинлъи. Аллагьас нилъее гьаб ислам кьун бугеб талихӀ. Гьал хириял аяталги хӀадисалги бусурбанчиясул щибасул рокъоб, щибаб машгиталда, 1400 соналъ такрар гьарулел руго бусурбабаца, гьалда рекъон бусурбабиги хьвадулел руго. Ай, рацӀцӀалъи нилъеда 1400 соналъ цебего малъана исламалъ. Гьал жакъа исламалдаса чӀухӀулел, гьал кафурзабазда рацӀцӀалъи, гьал ахирисел гӀасрабазда щвезегӀан гьеб рацӀцӀалъиялъул рахъалъ гьезда хӀатта хӀажатхан щиб жояли, цинги бани туалет щиб жоялицин лъалеб букӀинчӀо. Гъол кафурзабазда рацӀцӀалъи щиб жояли исламалъ малъана. Западалъул Испания гӀадинал хӀукуматазда ислам тӀибитӀизе байбихьун хадусан гуронани гьезда рацӀцӀалъиялъул магӀнаго бичӀчӀулеб букӀинчӀо. Хирияб исламалъ нилъеда гьедигӀанго масала тӀад чӀун нилъедасан рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб. Гьелда жаниб бугеб хӀикмат щиб? Гьелда жаниб гӀемерал хӀикматалги магӀнабиги руго, гьездасан ккола масала. РацӀцӀалъи ккола инсанасул тӀабигӀаталъ, вижулъго инсанасул жинде тӀабигӀат, инсанасул пикру жинде цӀалеб, инсанасе бокьулеб хасият ккола гьеб рацӀцӀалъи. Исламияб динги, масала, инсанасул тӀабигӀаталда рекъезабураб дин бугелъул, ислам инсанасул тӀабигӀаталда данде кколеб дин бугелъул, гьелъ исламалъ нилъ ахӀулел руго рацӀцӀалъи цӀуниялде. Гьединго рацӀцӀалъиялдалъун, рацӀцӀалъи нилъедаса тӀалаб гьабиялдалъун, Аллагьас нилъедаса тӀалаб гьабулеб буго бусурманчи къимат-къадру бугевлъун вукӀине. Аллагьасе бокьула бусурманчи, масала, гӀадамазда гьоркьов, цинги къиматав, лъикӀав, гӀадамазул ракӀ цӀалевлъун вукӀине. ВацӀцӀадав чиясде ракӀ цӀалеб гӀадат бугоха, гьелъ нилъедаса исламалъ тӀалаб гьабулеб буго рацӀцӀалъи цӀунизе. Гьелда тӀадеги нилъеда лъала, гьабсагӀаталда цинги тухтирлъиялъул гӀелмуялъги бицунеб жо буго, рацӀцӀалъиялъ, масала, сахлъи цӀуниялъе гьабулеб кӀудияб асар. Кидаго, масала, инсан, масала, рацӀцӀалъиялда даимлъулев вугонани, гьес кидаго черхги чурлеб бугонани, гьумер, кверал, хӀатӀалги чурлел ругонани, гьев чи, масала, сахлъиялъ унтиялдасан цӀунаравлъун хутӀула. Гьеб хӀикматалъе гӀологи нилъедасан исламалъ рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб буго. Гьелде тӀадеги Аллагьасда цере бусурманчи чамго нухалъ Аллагьасда цеве вахъун чӀолелъул, как балеб заманалда. Гьеб бакӀалдаги рекъон букӀинарищ, масала, бусурманчиясда Аллагьасдахун гаргадулеб мехалъ, загьиралда черхги, жаниса ракӀги бацӀцӀадго Аллагьгун гаргадизе? Цо кӀудияв ханасухъе, цинги къимат-къадру бугев, халкъалъ кӀодо гьавулев чиясда аскӀоре унеб мехалъги нилъеда рекъон букӀунарищ, масала, узденго, рацӀцӀадго гьесда аскӀоре ине, гьесда цере рахъун чӀезе? Гьанже Аллагьасда цеве вахъун чӀолеб мехалъ, бусурманчиясда кигӀанха рекъараб бугеб вацӀцӀалъиялда вукӀинеха. Ай, рацӀцӀалъиялда цохӀо черхги, ретӀелги, тӀаде жолъе ракӀги кинабго бацӀцӀадго букӀине кигӀанха бусурманчиясда рекъараб бугеб. Гьелъ нилъедасан исламалъ кӀвар кьун тӀалаб гьабулеб буго рацӀцӀалъи цӀунизе. Кина-кинал бакӀаздаха нилъедасан исламалъ рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб. Дица дагьаб цебегӀан рехсанаха аварагасул хӀадис анкьида жаниб, бусурманчияс цо нухалъаги черх чуризе тӀадаб гӀадин гьабун бугоха шаригӀаталъ. Ай, фаризаяб фарзлъун гьабичӀонанигиха, ГьедигӀанги, масала, кӀвар кьун нилъедаса тӀалаб гьабулеб буго исламалъ анкьида жаниб цо нухалъ гӀаги черх чуризе. Кидаго черх бацӀцӀадго букӀине гӀоло. Гьелда тӀадеги нилъедасан шаригӀаталъ тӀалаб гьабула кваналде цереги, кванан хадусаги кверал чуризе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кванда цере кверал чуриялъ нилъедасан мискинлъи тӀаса инабула. Кванан хадуса кверал чуриялъ нилъедасан гӀиси-бикъинал мунагьал рацӀцӀунилан абулеб буго аварагас. Жеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Баракату тӀагӀами ал-вудуу къаблагьу вал вудуу багӀдагьу». Кванил баракат, кванилъ баракат нужее бокьун батани нужецайила аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваналилде цереги, кванан хадусаги кверал чурейин абулеб буго. Нилъеда лъалаха, диналъул вацалги яцалги, нилъер кверал, масала, чанги, масала, хасго хӀалтӀулел чагӀазул чанги кверал цинги чороклъун ругонани, жакъасеб гӀилмуялъги бихьизабулеб бугоха, гъоб чороклъиялдасан инсанасул квераздасан цинги, масала, микробал рукӀине бегьулеблъи. Гъолдалъун, масала, гъоб микробал цинги ургьибе, нилъер ургьибе кванани квенгун цадахъ, гъол цинги батӀи-батӀиял чорхолъ унтаби раккизе бегьулеблъи. Гьелъие гӀоло аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъедасан тӀалаб гьабулеб буго кваналилде цевеги, кванан хадусаги. Кванан хадусаги, масала, кверазда кьаралъи бахула, цинги тӀагӀамалъул асар, гъоб кверазда хутӀанани, масала, махӀцула гьелъ, цинги гьелдасаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелъие гӀоло кванан хадуги, кваналилде цереги кверал чурейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо ккола сивак бахи. Сивак бахиялда хурхун аварагасул гӀемерал хӀадисал рачӀана. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Лавла ан ашукъа гӀала уммати ла амартум биссиваки гӀинда кулли салат». Дир умматалъе захӀмалъилин гуреб анани, дица дир умматалда амру гьабилаанилаха щибаб как баялда аскӀоб нужеца сивак бахеян абун. Жеги хирияб хӀадисалда абулеб буго, ТӀабранияс бицараб хӀадисалдаги абулеб буго, дица гьезда сивак бахейин абун амру гьабилаанилаха щибаб каки чуриялда аскӀоб. Сивакалъул хӀакъалъулъ бачӀараб цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дида гӀемераб Аллагьас амру гьабунила сивак бахейила дуца, хӀатта дун хӀинкъана дида гьеб фарзлъун гьабила, тӀадаб как гӀадин тӀадаблъун гьабилан абун хӀинкъана». Гьагъадин абулеб буго аварагас. Цоги хирияб хӀадисалда аварагас абулеб буго, Жабраил малаикас дида сивак бахейин абун васият гьабулеблъун тӀаса инчӀо, дун хӀинкъана хӀатта гӀемер сивак бахиялъ дир цаби хвелилан абунха, цаби рортилилан абун. ГьагъадигӀанги гӀемераб васият гьабунила Жабраил малаикас дида, масала, сивак бахизе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лагъас, масала, цабиги рацӀун, сивакги бахун, какде вахъун чӀараб мехалъ, гьес, масала, цинги какилъ алхӀам, Къуръан цӀализе байбихьараб мехалъ, малаикас гьесул кӀалалда кӀал чӀвалила, цинги нилъе гьес абу-абураб рагӀи малаикасул ургьибе унила. Гьесие цинги гьеб малаикас гьабураб тасбихӀалъул кириги хъвалила гьев чиясе. Аварагас абулеб буго, гьединлъидал нужеца нужерго кӀалал рацӀцӀад гьарейилаха Къуръан цӀалиялъе. Сивакги бахун бараб какил кӀиго ракагӀат, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дие гьеб бокьила, хириябги буго 70 ракагӀаталдасан. ХӀакъикъаталдаги гьеб шаригӀаталъ бихьизабухъе, бихьизабурабщинаб бакӀалда нилъеца сивак бахулеб бугонани, хириял диналъул вацал, дида ракӀчӀун абизе кӀола, нилъ, масала, гьал цаби чурулел щёткабаздаги, цинги пастабаздаги нилъ кидаго хӀажалъилароан. Гьелъул магӀна кколаро, цинги цаби чурулеб, цинги щёткаги пастаги хӀалтӀизабугейин абураб магӀна кколаро, кинабниги рацӀцӀалъиялъе, сахлъиялъе хӀалтӀизабулеб жо шаригӀаталъ кидаго беццула. Амма шаригӀаталъ малъухъе нилъеца гьаб сивак хӀалтӀизабунани, нилъер цабиги унтуларо, цинги нилъ гьел батӀи-батӀиял порошоказдаги нилъ хӀажалъуларо. Кинаб бакӀалдаха шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабулеб сивак хӀалтӀизабизе? Кидаго, масала, гьоркьо-гьоркьоб, щибниги хӀажалъи гьечӀониги, масала, сивак бахизе шаригӀаталъ хирияблъун бихьизабун буго. Гьелда тӀадеги хас гьабун, масала, сивак бахизе бихьизабун буго щибаб как баялда аскӀоб, каки чуриялда аскӀоб, кьижулеб мехалъ, макьидаса вахъараб мехалъ, кӀалдиб, масала, махӀ хисун бугонани, цаби тӀогьиллъун ругонани, рокъоса къватӀивахъулеб мехалъ, рокъое жанив лъугьулеб мехалъ, цинги зикру гьабулеб мехалъ, Къуръан цӀалулеб мехалъ, хӀадис, гӀилму, хвелалде цеве унтун вугонани, гьаб киналниги бакӀазда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинцаго сивак бахун, нилъеда мисал бихьизабуна. Кинал пайдабиха нилъее сивакалъул ругел? Дуниялдаго машгьурав хӀадис гӀилмуялъул имам Ибн ХӀажарил ГӀаскъаланияс, разияллагьу тагӀала гӀангьу, гьелъул сивакалъул хиралъиби хъван руго жиндирго назмуялда. Гьел пайдабаздасан ккола, масала, сивак бахиялъ Аллагь рази гьавула, цаби хъахӀлъизарула, дабал щула гьарула, цӀодорлъи цӀикӀкӀинабула, пасихӀлъи, берцинлъи цӀикӀкӀинабула, кӀалдиб бугеб квеша махӀ нахъе инабула, тушман хӀинкъизавула, вижи, масала, инсанасул кьер бацӀцӀад гьабула, хӀацӀу, цинги риччел къотӀизабула, херлъи хъахӀаб рас кватӀизабула, квен биизабула, холеб мехалъ шагьадат битӀизе ракӀалде щвезабула, рухӀ бахъи бигьа гьабула, шайтӀан пашман гьабула, гӀакълу щула гьабула, черх щула гьабула, ризкъи гӀатӀид гьабула, унтаби инарула, бетӀер унти тӀаса инабула, цаби унти чӀезабула, ракӀ бацӀцӀад гьабула, гьумер хъахӀлъизабула, беразул канлъи цӀикӀкӀизабула. Нилъер, масала, гӀамал хъвалел малаикзаби рохизарула. Гьалгощинал пайдаби руго, хириял диналъул вацал, сивакалда жаниб. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьеб сивак кидаго камичӀого бахизе, хӀалтӀизабизе. Ва аракин абун, гьабсагӀаталда тукабаздаги рукӀуна гъол сивакин абун ричулел, гьелъул буго бищунго хирияб сивак хӀалтӀизабизе. Гьединго нилъедасан щибаб къойил чамго нухалъ каки чуризе нилъедасан шаригӀаталъ тӀалаб гьабула. Дин нилъеда лъалаха каки чуриялъ, масала, кверал чури, хӀатӀал чури, цинги гьумер, кӀал, кинабниги инсанасул цинги чороклъи дандчӀвазе рес бугелщинал лугби рацӀцӀад гьаризе тӀалаб гьабулеб буго щибаб къойил чамго нухалъ как балеб бусурманчиясдасан ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьединго шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабула цинги росдаде цоцазда гӀагарлъун ругонани, черх чуризе тӀалъулеб жо черхалда тӀад бачӀун бугонани, хӀайз-нифасалдасан кидаго черх чуризе шаригӀаталъ нилъеда тӀадаб фарзлъун гьабун буго. Гьединго шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабула щибаб рузман къоялъ черх чуризе. ЦӀа хӀатта цо-цо гӀалимзабаз тӀадаб бугинцин абулеб буго, аслияб къагӀидаялда муаккадаб, аварагас тӀадчӀей гьабураб, рес букӀаго тезе бегьулареб жо буго щибаб рузман къоялъ черх чури. Аварагас цере рукӀарал гӀарабиязул гӀадат букӀанила, цо чиясда ццин бахъараб мехалъ, гьез абулаанила, мун рузман къоялъ черх чуруларев чиясдасаги квешав вугилан абун, бищун кӀудияб хьандари, гӀайиб, рогьо гьезул гьеб букӀанила цебе заманалда. Гьединго нилъедаса шаригӀаталъ кинабниги лъикӀаб данделъиялде, гӀадамал данделъараб бакӀалде унеб мехалъги нилъедаса тӀалаб гьабула черх чурун ине, гӀидалъул къояз черх чуризе тӀалаб гьабула нилъедасан шаригӀаталъ. ШаригӀаталъ нилъеда тӀадаблъун гьабула какилъ, масала, черхги, ретӀелги, как балеб бакӀги нажаслъиялдасан бацӀцӀадго цӀунизе. ШаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабула, масала, ботӀрол рас бугев чиясе рас, масала, гьоркьо-гьоркьоб чуризе, цинги рас хазе, цинги нах бахизе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужер цоясул рас батанани бетӀералда, гьеб рас кӀодо гьабейилаха. Ай, чурун, рас хан, цинги нах бахун, цоги-цоги жоялдалъун расалъе хъулухъ гьабейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Хирияб исламалъ нилъедаса тӀалаб гьабула, масала, суннат гьабизе, малъал къунцӀизе, малъал цо дагьал халалъун ругонани, гьел къунцӀизе ккола, гьел халалъизе тезе бегьуларо, щайин абунани, халалъараб малъазда тӀад шайтӀан гӀодов чӀолилан абун аварагасул хӀадис буго. Гьаб хӀадисалда тӀад ургъеха, цо-цо бусурманал ясал жодоца, масала, жодорго халатал малъал ругел ясаз пикру гьабеха, цинги гьаб аварагасул хӀадисалъул. Гьединго шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабула цинги гӀавраталдасан къвалакьан рас инабизе. ШаригӀаталъ 40 къоялдаса тӀаде гьеб кӀиябго бакӀалда, масала, рас тезе шаригӀаталъ, масала, какун буго, гьукъун буго. 40 къоялдаса тӀаде тезе бегьуларо гьединаб бакӀал расал. Аварагасул кьучӀаб хӀадис буго, щуго жо кколила фитӀраталдасан, инсанасдасан шаригӀаталъги тӀалаб гьабулеб, инсанасул тӀабигӀаталъги тӀалаб гьабулеб щуго жо бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Суннат гьабиги, гӀавраталдасан цинги къвалакьа рас инабиги, малъал къунцӀиги, михъал къунцӀиги. Гьединго шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабула цаби кидаго рацӀцӀад гьаризе. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цаби тӀогьиллъун цо-цо чагӀи рихьараб мехалъ, аварагас абулаанилаха: «ما لي أراكم قلح الأسنان», щай дида нуж, масала, цаби тӀогьиллъун рихьулел, нужецайила, масала, цаби рацӀцӀад гьарейилаха. Аварагасе бокьулароанилаха цаби тӀогьиллъун бусурманчи вихьизе. Аварагасе бокьулароанила. ХӀадисалдаги буго, нужецайила цаби рацӀцӀад гьарейила, цаби рацӀцӀалъиялдаса кколила, рацӀцӀалъиялъги иманалда ахӀулилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго шаригӀаталъ нилъедаса тӀалаб гьабула цинги чорхолъ гьуин махӀал гьаризе, хасго гӀадамал данделъулеб бакӀалда, машгиталде, рузман къоялъ унеб мехалъ цинги черхалда гьуин махӀги гьабун ине, Квешаб махӀги, масала, хӀатта ражи хӀалалаб ражи квананцин, квешаб махӀ кӀалдиб букӀаго, масала, машгиталда гӀадамал рачӀунгейин лъазабулеб буго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже пикру гьабеха, хириял диналъул вацал, гьагъадин диналъ, масала, диналъул амру хӀисабалда чан рахъалдасан нилъедасан, масала, рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулеб. Цо-цо, масала, капурзабиги рукӀине бегьула, масала, рихьизе тӀасан, цинги черхги чорараб, ретӀелги бацӀцӀадаб. Ну, дин хӀисабалда Аллагьас нилъеда тӀадкъараб мехалъ, бусурманчияс рацӀцӀалъиялда тӀадчӀей цӀикӀкӀараб гьабула. Гьаб рацӀцӀалъи исламалда жаниб рикӀкӀунеб буго бищун, хириял диналъул вацал, бищун гӀодогӀанаб рацӀцӀалъиялъул даражалъун. ХӀисаб гьабе, гьеб даражаялдагицин шаригӀаталъ цинги кьолеб кӀвар. Гьелда хадусеб кӀиабилеб рацӀцӀалъиялъул даража кколаха гьелдасаги хирияб, гьелдасаги цо дагьаб захӀматаб гӀадинаб, нилъеца, масала, нилъерго лугбал мунагьаздаса рацӀцӀад гьари. Масала, берал рацӀцӀад гьари хӀарамаб жоялда балагьиялдасан, бусурманчиясул гӀайибалде балагьиялдасан, мацӀал рацӀцӀад гьари гьереси бициялдасан, гъибат гьабиялдасан, мацӀ гьабиялдасан, бугьтан лъеялдасан, батӀулаб пайда гьечӀеб къабихӀаб каламалдасан. Гьединго гӀундул, масала, хӀарамаб жоялда гӀенеккиялдасан гӀундул рацӀцӀад гьари, черх бацӀцӀад гьаби, масала, хӀарамаб шубгьаяб жо кванаялдасан, хӀатӀал рацӀцӀад гьари, масала, бохдул рацӀцӀад гьари, масала, хӀарамаб бакӀалде хьвадиялдасан. Гьел мунагьаздаса рацӀцӀад гьарун гуронани, гьал, масала, гӀибадатаздалъун гьал лугбал берцин гьаризе нилъее рес букӀунаро. Гьеб ккола исламалъул кӀиабилеб даражалъул рацӀцӀалъи. Гьелдаса цоги, гьелдасаги тӀадегӀанаб цоги рацӀцӀалъиялъул даража буго ракӀ бацӀцӀад гьаби квешал хасиятаздасан. Квешал хасиятал кинал, масала, хӀалхъублъи гӀадинаб, рияъ гӀадинаб, живго жиндаго кӀодого вихьи, чӀухӀи, тушманлъи, дуниял бокьи, цинги мискинзаби риххи, цинги чияр жоялда хьул лъей, цинги мискинлъиялдаса хӀинкъи, Аллагьасул къадаралдаса разилъун гуртӀи гӀадал квешал хасиятаздасан ракӀ бацӀцӀад гьаби, гьеб ккола лъабабилеб даражаялда бугеб, цебеселдасан жиб дагьабги тӀадегӀанаб ва захӀматаб, кӀвар бугеб рацӀцӀалъи. Гьеб, масала, квешал хасиятаздасан ракӀ бацӀцӀад гьаби щибаб бусурманчиясда Аллагьас тӀадаб фарзлъун гьабун буго. Гьеб, масала, гьел ракӀаздасан, гьел хасиятаздасан нилъеца, масала, ракӀал рацӀцӀад гьаричӀонани, гӀелмуялъул тӀахьазда хъвалеб буго, хириял диналъул вацалги яцалги, гьеле гьел квешал хасияталгун нилъ гьаб бакӀалдасан ахираталда анани, хабалъ букӀа, цинги жужахӀалда букӀа, гъол Къуръан-хӀадисалда бицен гьабурал чӀахӀи-чӀахӀиял аздагьаби борхьал рукӀунин абулаха. Гьеле гьел борхьаздаги, цинги аздагьабаздаги сверула нилъер хасиятал. Нилъеца гьеб квешаб хасиятгун нилъ, масала, ахираталде инчӀонани, ракӀалги рацӀцӀад гьарун нилъ ахираталде анани, гьеб мехалъ цинги гъол борхьал нилъеда ахираталдаги хабалъги жужахӀалдаги ратуларо. Гьеб ракӀ бацӀцӀад гьабиялда аслияб кӀвар кьола гьаб тасаввуф гӀилмуялъ, тӀарикъат гӀилмуялъ. Кидаго, масала, ракӀалда, масала, Аллагь рехсезе тӀамун, цинги хӀузуралда ракӀ даим гьабун, цинги ракӀалде балагьи даим гьабун, цинги ракӀал рацӀцӀад гьариялде нилъ ахӀулеб жо аслияб кколаха, хириял диналъул вацал, тасаввуф гӀилму, ай тӀарикъат гӀилму. Гьеб гӀилмуял тӀалаб гьабизеги, гьеб, масала, гьеб тӀарикъат хӀалтӀизабизеги кинавниги бусурманчиясда, гӀалимав вукӀа, жагьилав вукӀа, бихьинал, руччаби, узденал, лагъал, киназдаго Аллагьас тӀадаблъун гьабун буго. Бищунго тӀадегӀанаб рацӀцӀалъиялъул даража кколаха, гьел цӀакъго-цӀакъ тӀадегӀанал вализабазул, сиддикъунал жодод абулел вализабазулги аварагзабазулги рацӀцӀалъи кколаха, рекӀел, масала, жанисеб хиял бацӀцӀад гьаби Аллагь тун батӀиябщинаб жоялдасан, Аллагьасде гӀагарлъуларебщинаб жоялдасан, кинабниги жоялдасан ракӀ бацӀцӀад гьабун, гьеб ракӀ Аллагьасда хурхун, Аллагьасде гӀагарлъулебщинаб пикруялда ракӀ хурхун, гьелда даимлъи, гьеб ккола бищун тӀадегӀанаб даража. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги лугбал, мунагьаздаса лугбалги рацӀцӀад гьаризе, квешал хасиятазда ракӀалги рацӀцӀад гьаризе, черхги бацӀцӀад гьабизе, сирруги бацӀцӀад гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.